Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa dengan Ogun Malaya. Lama kita tidak berjumpa, kawan-kawan. Dan hari ini kita tidak membicarakan tentang sejarah, tentang tentang cagar budaya. Tapi kita membicarakan sesuatu yang mungkin kita sering jumpa, yaitu bicara tentang obat batuk. Saya melihat anak saya yang batuknya menjadi-jadi itu sampai dia nggak bisa tidur malam, nggak bisa tidur. Jadi batuknya tuh nyambung seperti tidak ada putusnya, berkesinambungan gitu, sampai dia tidak bisa tidur, kadang sampai muntah. Jadi sebenarnya saya sudah membawa beliau berobat, tapi sepertinya kesembuhan belum berpihak begitu. Dan akhirnya disarankan oleh ibu, oleh orang-orang tua kita, ada satu obat tradisional ya yang selalu dipakai oleh orang Melayu. Ini sangat menarik nih. Sekarang kita lihat aja kawan-kawan, begini proses membuat obat batuk ya yang paling efektif untuk batuk yang kronis. Nah, apalagi bagi anak-anak kita, perubahan cuaca hari ini yang sangat panas sekali. Mungkin kita harus tetap menjaga daya tubuh dengan banyak mengkonsumsi sayur-sayuran, rimpang-rimpang, kemudian rempah-rempah ya. Begitu saja. Oke, baik, kita ikuti prosesnya ya. Ini obat batuk dari air batang lengkuas. Sekarang kita mau membuat obat batuk tradisional. Jadi kalau ada anak-anak kita nanti yang batuknya nggak hilang-hilang, nah ini caranya. Bismillahirrahmanirrahim. Ini namanya pohon lengkuas. Iya ya. Jadi ini nanti batang ini kita ini potong, dan di ujung batang nanti kita kasih plastik, diikat pakai karet agar nanti air dari batang lengkuas ini masuk ke plastik, tapi dengan syarat nanti ini dirundukkan ya. Nah, jadi dibuat sore, ini seperti saat saya ini sekitar jam 5. Nah, nanti pagi jam 6 atau jam 6 lewat lah, sebelum panas. Nah, nanti akan terisi dan ambil diminumkan. Nanti kita tengok hasilnya, oke? Nah, ini sudah dipotong pakai cutter. Nanti kita ikatkan di ujung ini plastik sama pakai karet ya, biar nanti kita tengokkan. Nah, ini sudah kita ikat plastik di ujung. Jadi nanti batang ini kita buat agar dia merunduk, tapi jangan sampai patah ya. Kalau patah nanti airnya nggak mengalir kan, nanti mengalir di patahannya. Jadi jangan sampai patah, jadi rundukkan begini. Nah, nanti boleh aja kayu atau ranting penahannya supaya dia tidak berdiri lagi. Ini sekarang posisinya sudah merunduk. Ini dia. Merunduk. Oke. Baik kawan-kawan, sini sudah pagi sekitar pukul 6.30. Kita akan melihat kembali air yang kita harapkan dari batang pohon lengkuas. Nah, ini airnya kawan-kawan. Nah, ini air inilah nanti akan menjadi obat batuk, dan ini sangat ampuh sekali. Jika ada anak-anak kita nanti batuknya terlalu lama tidak sembuh-sembuh pakai obat kimia, pakai obat dokter,
Atau sebelumnya lebih baik kita gunakan ini dulu sebelum kita berobat dengan obat-obat kimia, obat-obat dokter. Nah, ini pohon lengkuasnya. Begini ya kawan-kawan kalau mau membuatnya. Jadi kita potong aja di sini. Nah, potong di sini. Terus airnya diminum. Oke, demikian, semoga bermanfaat.